I ja želim da čestitam svim udruženjima i svojim saradnicima u ministarstvu koji su imali hrabrosti da pokrenu usvajanje jednog ovakvog istorijskog zakona. Od 2013. godine o njemu se govorilo, u ranijem periodu se uopšte nije ni govorilo, to nije bila tema, niko nije ni otvarao pitanje, niti problematizovao položaj roditelja koji neguju svoju dečicu, ali od 2013. godine imali smo jedan proces uopšte otvaranja te teme i kandidovanja rešenja zakonskog. Danas, 2026. godine, mi više o tome ne pričamo. Mi na tome radimo i mi taj posao završavamo. I primjena zakona će biti već od oktobra 2026. godine i mislim da je to velika vest, ne samo za porodice, ne samo za porodice koje će biti direktni korisnici i uživaoci prava koja sleduju ovim zakonom, već za sve ljude koji imaju empatiju prema takvim porodicama. A svi mi, nažalost, u našem okruženju znamo nekoga ko nosi takvu bol i takav teret. Ja pozivam i današnje učesnike da pomognu možda u jednoj kampanji obilaska Srbije i razgovora sa roditeljima koji neguju svoju dečicu, da čujemo te priče i da shvatimo šta je to što njima znači i šta je to što mi možemo da učinimo.